Guys, welcome back to my channel. Kembali lagi di channel Ana and Press Slime Channel. Jadi buat di video kali ini kita bakal bikin slime challenge. Jadi ini udah ingredientsnya kita bikin sini. Dikit aja. Nanti kita bikin part yang kedua. Part kedua lebih banyak. So, pertama kita masukin dulu white dulu. Next ingredients, mata. Shampoo. Biore. Dia ambil samponya dulu. Ini aku dapat Biore. Shampoo paling penting. Ini aku shampoo. Ya. Fox. Aduh, kasih dia. Ya. Aku nggak mau banyak. Banyak. Oke, segini aja. Next ingredients. Janganlah. Dulu, aku dapat dulu. Aku dapat dulu. Airnya sekarang. Aku dapat air. Air tuh. Ya. Masukin airnya. Air ini. Ini sabun. Kasih. Cepat. Udah, jangan diaduk dulu ya semuanya. Next ingredients. Enggak. Dapat satu lagi. No. Ganti. Enggak. No. Ganti. Ya, aku dapat. Oh iya, seluruh. Sabun. Terus luarnya. Masukin sabunnya. Sekian 4 tes. Oke. Dan aduh, Oke, kita aduk sekarang. aku takut fail loh. Dan ya. Wow. Ya jadi. Aku jadi. Anda jadi. Aku jadi. Kamu kebanyakan air. Yang kalah duk mana ya? Namanya juga challenge. Jadi, apa Anda jadi? Ini aduk aja. Aku jadi. Jadi sih. Tinggal masukin wadah. Berapa menit? Hari ini aku menang, kamu menang. Aduk aja, itu udah bisa, itu udah kali itu. Dan kita nggak ada yang kalah, dan kita nggak ada yang menang. Menang semua, nggak ada yang kalah. Sepakat ya. Oke, aduk sampai merata. Jadi ini hasilnya. Iya, punya aku lebih stretchy. Punya si Glass kayaknya tadi kebanyakan sabun jadi kayak ada tekstur. Tapi stretchy juga kok. Tapi kalau kalian baru bikin slime teksturnya kayak Glass itu, untuk mengatasi cara itu biar lembek, nggak keras, nggak padat itu, kalian diam aja sampai 3 hari. Nanti teksturnya seperti itu. Oh my god. Dan maaf untuk slime challenge hari ini kita nggak pakai karena lagi habis. Terus buat this video, kalau kalian suka sama video ini jangan lupa kasih thumbs up-nya dong, dan subscribe di channel ini